banwa, mabunaw na hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang bituon, mga balita may kaila inspirasyon. Aksyon radyo, makulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, makulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntig sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita magdala inspirasyon. Aksyon radyo, makulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, makulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Taulog kanay, sinisan ano nga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagkayon nga ipalapnan. Palasig pero sigurado, aksyon na may dalapat palangga. Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:01. This time. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Karon nga adlaw Martes pizza size na bulan sang Abril tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal 6 milyones nga barangay projects ginton over ni Gobernador Lacson. Pagbakuna sa ikadwa nga dosang Sinovac vaccine para sa mga medical health worker sa siyudad sa Bacolod mangintayuyo na. Nokpo nadugangan sang 3 ka personnel nga nagpositibo sa COVID-19. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Nagahulat ang Departamento sang Ikaayong Lawas sang datos sang clinical trial sang Sinovac nga nagapakita nga hilway ini o saron para sa mga senior citizen. Ini matapos nga naubos na ang AstraZeneca vaccine sang Pilipinas. Bulan sang Pebrero sa nagpalayag ang opisyal sang Sinovac nga ang bakuna ang pwede kuno ihatag sa mga health worker kag senior citizen. Pila ka mga opisyal sa Pilipinas ang paborman nga bakunahan sang Sinovac ang mga tigulang bangod mayara ini sang limited side effects. Suno ka Health Undersecretary Maria Rosario Berhere tubtob subong wala pa sang datos nga ginsumiter ang Sinovac angot sa dugang nga ebidensya nga kinanglan sang DOH. Ang Pilipinas nagbaton sang 2 milyones COVID-19 vaccine sa diin 525,000 kadoses ang gikan sa AstraZeneca kag ang iban halin sa Sinovac. Amo ini karon ang ginahulat-hulat sang tanan nga mabakod nga pagpasalig nga ining Sinovac nga ni pwede sa mga senior citizen. Hindi kita magpabinturar kay kadelikado. Ang bakuna makapaayo sa COVID. Apang siguruhon taman, kaya ang Sinovac nagsiling nga 18 hasta lang 59 anyos ang pwede sining Sinovac. Karon, wala pa sang kumplito nga datos nga nabaton ang departamento sang Ikayong Lawas kun bala safe ginini siya nga itoslok sa mga senior citizen. Hindi naton pag dasoon ini kay kabuhi ini sang aton mga senior citizen ang nakataya. Ipasiguro tagid nagsiling sila nga 18 hasta 59 anyos lang karon ya ang mga senior citizen 60 pataas pabinturahan ta nga bakunahan sa Sinovac kung anong matabo sino ang manabat sini. So ang silingon ang ginahambalan ta dire duha ka bagay. Ang bakuna makapayo sa COVID. Apang kung hindi pwede sa mga senior citizen, pues hindi naton anay pag ibakuna sa mga senior citizen ipabinturar ta.
nga ituslok na sa mga senior citizen kung magkalapugday na karon sinong manabat. Ang punto naton hulaton ta. Ano gibala ang kamaturan sa likod sini? Pwede gibala nga ibakuna ini sa mga senior citizen. Kung daw medyo alang-alang pabaw kuilahogid, hindi gid magpabinturar nga ituslok sa mga senior citizen kay kon ano gani ang matabo wala man naton ginapangayo disgrasya sino ang manabat sini amo ina ang dako nga palamangkutanon hindi kita magpadaso-daso tun-an ta sang maayo kay kabuhi sang tao ang nakataya dire. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:07 na morning na sa Bilog Gadakbanwa sa Bacolod. Bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta kamo? Pizza size na bulan sang Abril. Aba ang aton sining first portion iarangkada. Talingaw-lingaw kita. Roll call kita. Tulo timpla kita pamahaw. Karon nga kagahon. Ang patrol nagalagulan na sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod. Aber, idulong Manila ang nagapanguna nga mga balita. Ang ila sini nga makita sa mga dalanon ang pabukas sa merkado kag iban pa. Sinusubong ang nagaman sa patrol tukion ta ina karon dugay-dugay kag ihatag ang mga balita sa aton tagpalamati. Enjoy lang kamo. Tagsa kakagahon, tulotamyaw kita. Okay na? Ariglado na patrol, amo na siya, nga pungko, basta magsinya si Action Hendry nga aton engineer, nga nagayuhom piho. Ang nagaman sa patrol, gwapa it dalaga. Balita sa patrol. Si Action Eden Aboso. Action Eden, morning. Good morning, Action Fred. Kaya sa tanan sinin natin yung Action. Happy Tuesday. Kamusta, Action Fred? Do medyo malawig-lawig kitang do nagambal-hambal diri sa kalangitan. Kahanginan, Action Fred, no? Bagod man sa aton sining Bulo bakasyon man, Holy Week. Correct. Amo lang, Action Fred, ang gina-look forward nato ng mga media people, no? Kaya timyara, kita kahigayunan nga makapahuay-huay mga Action Fred, makaukyon sa iban sa pagtuhunay-hunay nila sina 11 akong Semana Santa kay Christmas, New Year, Action Fred, nagakuan man tayo mo. Nagahatag man kita gyapon sa aton sining pagserbisyo nga ginatawag. Pero anyway, Action Fred, diri sa palibot sa siyudad sang Bacolod, of course, matulutaw-hay lang Action Fred ang aton sining palibot, subong man ang aton sining kalangitan, sining Martes sang kaagahon, April 6 Action Fred, no, kadasig ni gid sang lakat sang aton sining paniempo, sang aton sining inadlaw, pero ti subong Action Fred diri sa palibot sa siyudad sa Bacolod. Of course, may pipila na ka mga ka-aksyon naton nga naginuwa naman na naglumpat na halin sa ila sini nga mga puloy-an para nga mag-umpisa naman sang ila sini adlaw, especially ang pagpanindahan, usually mga nanay, hindi lang para sa ila sini nga mga panimalay, kundi Action Fred ang iban temprano pa man nagapangumpra sa mga merkado nga bukas na subong para man sa ila gulugagmay nga mga negosyo. Kay ti makita ang Action Fred sa palibot bala sa siyudad sa Bacolod, amo niya nga may pandemic, pero kadamo sang nagatinubo pa iban Action Fred nga mga negosyo puro tanan kalanan. Hala, pagbalikid mo sa wala sa too, ang kalan-an Action Fred sa palibot sa siyudad sang Bacolod, damo na syado nakadamo, puro na lang mga tag-iya sang kalan-an, laka na lang ang manugkaon. Kaya siyempre sa kapigado subong Action Fred, ang iba nagapaminsar kung anong pwede nila manegosyo, pero at the same time, ang iba nagapaminsar man kung paano sila nga makapaganhagad sang ila sini nga gasto. Kung the usual Action Fred, no, kung mga Domingo nga adlaw, kita mo sa mga restaurants, kadamo, ginaya sang mga pamilya nga nagakaon sa gwa, nagabanding sa gwa, subong daw laka na ng Action Fred, ang iba ng term na bala sang iban sa mga restaurant ay nalangawan ang amon sining kalan-an.
bangod wala na sang mga manugkaon. Although nga tias talas 11 man action Fred ang curfew naton gagpapahanugot sa aton sining mga negosyante nga magbukas, dira na lang sila gani gabawi nga bisan pa paano galawig ang ila sining store hours, may chance pa nga bisan wala sila hindi sila makabawi pero may ara lang sang ROI kumbaga action Fred, wala sang ginansya nga dako pero may ara lang sang ROI. Kaya mo na subong ang lakat sang tiyempo, amo na subong ang lakat sang negosyo, hindi lang sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, kundi subong man action Fred sa bugos nga kalibutan kay ti ara sa gyapon ang COVID-19 pandemic nga ginatawag. We are dealing this action Fred no sobra nagigya isa ka tuig pero ti may mga may mga gaps gyapon nga ginahimo ang aton sining mga local officials, may ara sa gyapon sa mga sala, may ara sa gyapon sa mga trial and error action Fred, pero sige lang tuloy ang buhay hambal nila importante tubtob sa subong nga mga inadlaw subong nga mga panahon, may ara ka gyapon niya sang panabor. Dapat protektahan mo ginaction Fred, may panabor ka pa kay ti pares kagapon do naman action Fred do makulbaan naman no ang mga Negrosanon bangod nga ang Negros Occidental ang nanguna action Fred sa may pinakadamo nga Nidula siya. Ang katapusan nga talaga pinakadamo na dula dayon. Si Aksyon Eden Abuso. Inablang nga tiyanggi nga ginatawag baligyaan sa pagkaon, nakasunar ka mo. Daw amo na yung kinaiya mo sa mga Pinoy. Tukod ka tiyanggi. Nasungad lang may tiyanggi masapyak. Pilak adlaw bilog nga raya tiyanggi na tanan. Hindi man natin mabasol na kay mati amo na yung pangabuhi mo. Si Aksyon Eden ara nagbalik siya. Aksyon Eden ka magin. dugin contact ako sang pinakadamo nga hambal ko ako. Pero kay tuod gina-action Fred, kay pinakadamo gid man nga bago nga COVID-19 infection sa Western Visayas ang Negros Occidental. Kay ti sa kagapon naglambot action Fred sa ang Negros Occidental may 67 ka local cases action Fred. Ginsundan sa Bacolod City nga may 34 ka local cases kay isa ka apor. Ang probinsya sang Iloilo action Fred ya 4 na lang ka local cases. Aklan kag syudad sang Iloilo nga may 3 ka local cases kag may 2 ka local cases. Do kalayo-layo with action Fred sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental, but we understand nga resulta ini sang contact tracing action Fred. Kabalo naman ikaw, that's why nga nagapahalong gid ang aton sini nga mga authorities kay bisan isa lang na gani ang mag-positive. Syempre, ang amo na nga tawo ginistorya si ginistorya si tawo A, si tawo A ginistorya si tawo B, si tawo B ginistorya si C, D, E, F, G. Di ang tanan action Fred may mga nakaistorya na, that's why nga nagadako ang scope sang contact tracing. That's why nga bisan isa lang na gani kung baga action Fred bla sa basket sang kamatis kung isa lang daang madunot madalahi tanan daw kung wala naga halong hindi mo daan ma-separate, hindi mo ma-isolate ang isa nga nagpositibo ati piho gid action Fred may kuan gid kumbaga manukot gid si Aisa Sigera no. Kumbaga sila mga manukot si Aisa Sigera man ang kantay na lang ang pagdating ng panahon. Pagdating ng panahon. Mayo. Do kondisyon ha? Ha? Do kondisyon gid. Do kadamo sang napaminsaran ta action. Nakapahuway pagpahuway-huway. Kaya actually, action Fred, naghahambal pa lang iba niya nga ng action radio. Wala na sila yan natakpan sa sige, kabalita sa COVID-19. Actually, mga ka-action, do nagarintoy ng ulo namon mabatian permi kag update sang COVID-19 nga ginatawag. Pero ti wala kita mahimo kay we are dealing sang amuning pandemya subong hindi man pwede nga mag lain-lain kada isang balita mo kundi syempre ang amuning mga balita first gin balita nato ng Negros Occidental may pinakadamo nga COVID-19 cases na record kahapon hindi Dula naman na
Hapin, nagakatabo nga, nagakadula-dula si Action Eden sa kahanginan. Ariglado ang pila naton sini ka mga bulubalita nga talakay tani first portion sa ngaton pagpangalagad. Nang ulo enjoy kamo bla, happy kita sa likod sa COVID-19, sa likod sa madamo nga problema, happy man kita once in a while. Tagsa kakagahon, yuhom-yuhom lang kita, no? Ariglado ari siya, nagbalik siya. Action Eden. Wala gyapon? Action Eden? Diin ka na. Okay. Ginaton siya sa aton special communication. Okay na? Action Eden, ara ka na? Dumay, Ay, ano man? Ano nagkalatabo? Nga nagadula-dula ikaw, chikadang imo sini nga mga kagamitan? Basikon wala ka na baterya, wala na porsa. Aber, Action Eden. Action Fred? Go ahead. Dumay sa butahe sa ako, hindi amuaw. Duga balita lang tasang COVID, duga inasabutahe man tasang COVID, Action Fred. Amo gina siya. Te amo ginang hambal ko nga hindi ta ginaiya pwede nga hindi pagibalita ang COVID-19. Balita kita nga nagsaka ang kaso sang probinsya hindi tungod para pakulbaan ang aton sini nga mga ka-aksyon kundi para magtubo liwat, Action Fred, ang self-awareness kay do manotice mo nang incomplacent na ang tanan. Nagasalig bala, Action Fred, nga ginatawag kay ti ay i-vaccine naman bahala kamuda basta ako mabakunahan ako okay na ako niguro. Wala sila kabalo, Action Fred, nga may iba yung mga nabakunahan nga na apektuhan sa gihapon sang COVID-19. That's why ang imo balalawas hindi mo ya pagpabayan kay once ikaw gani matapikan sang COVID-19 hindi lang ikaw ang maapektuhan, hindi lang na ito pares ang hilanap nga ikaw lang ang maapektuhan, kundi bilog mo nga pamilya, hasta na komunidad, madugang ka pa sa palaligban sang aton sini nga gobyerno. Pero speaking of vaccine, Action Fred, subong nga adlaw mayara sang 7,200 ka vials sang Sinovac ang ginapaabot nga mag-abot subong, Action Fred, subong adlaw dito sa Bacolod Silay Airport. Kaga ang total vaccine, Action Fred, mayara sang 2,000 ka vials para sa syudad sang Bacolod. Kag may 5,200 ka vials para naman sa Negros Occidental. So vials, Action Fred, as I understand, ang Sinovac, ang vials yan is 1:1 dose manibla, Action Fred mo. Pero titanawon ta lang karon kung pilagid ka Sinovac vaccine ang mag-aabot. Kay ti bulubanta alas 8:25 karon sa airport maabot, ma-standby man kumito gani karon ni aksyon ani sa pag-abot man sang sining Sinovac vaccine, Action Fred. Kagapon pa lang nag-contact na sila daan sa media kung sino man ang pwede makakadto kag makakover. Bangod ti limitado man, Action Fred, no, kag naglista man sang pangalan ang pwede lang makasulod kang makakover dito. Thankful kita, Action Fred, sa gihapon padayon nga tayo yun man, no, ang paghatag sa aton sang Sinovac vaccine. Kag kung manotice mo, Action Fred, before ni sang Sinovac vaccine, kadamo-damo sang mga iban pa nga mga COVID-19 vaccines, Action Fred, ang nagtinuhaw. Pero di na to sila man. Nagkulang ang supply sang iban. Ang Pfizer, ang AstraZeneca, wala na subong, Action Fred, batia. Kay ti aminado man sila sa una pa lang nga nagakakulang ang ila supply, especially nga ginauna man nila, Action Fred, ang mga pungsod nga damo kwarta. Amo na ginaya, Action Fred, ang term damo kwarta nga una na nakabayad sa ila, una na nakapareserve sa ila, kag una nakabakal sa ila, Action Fred. Kaysang ligad to ya kung madumduman mo kung ano na ya kapisan ang pagbakal sang iban nga pungsod sang Pfizer, AstraZeneca, or Sputnik 5 or iban ka COVID-19 vaccine. Ang Pilipinas ya nagaloan pa, nagapalibog pa kung din mangutang para may ibakal sang bakuna. Pero kabalo naman kita nga ara na ginayang utang, hindi na madula sa kapo apo-apuhan guro ang
utang sa Pilipinas, ara lang na igyapon, dugangan pasubong, nga ti kinahanglan tagit Action Fred sang kwarta para sa mga bakuna. Pero ti as I was speaking, nga damo to yan na una nga mga COVID-19 vaccine, pero ang Sinovac subong amo gid Action Fred ang kalabanan nga supply nga ginapadala diriman sa pungsod Pilipinas. Kag ti kadamo na sa nabakunahan sang Sinovac Action Fred. Kag ti we believe ang doses ni Action Fred nga ginpadala dire amo pa rin gamiton man Action Fred para sa second dose sang pagbakuna Action Fred sa aton sini nga mga medical frontliners. Subong padayon sa gihapon ang pag-usisa sa mga nasambit nga mga bakuna nga naga-exist na nga daan. As you mentioned, Action Fred, pwede na kuno sa 59 years old above to, kag sa medical frontliners, sa iban nga medical frontliners, basta bakuna, okay na. Wala ta ka-update kung nag-increase man iya sini nga efficacy rate. Pero at least somehow, maano Action Fred, kumbaga, basta hindi lang mauli katabtaban ng Pilipinas nga wala pa kita yan nakasugot sa COVID-19 vaccine. Although nga damo pagid sang wala Action Fred na bakunahan, kay we understand may ara sila sang listahan sang list of prioritization, sang sining bakuna. Pero sige lang, ay malambutan gina ang tanan. That's why nga bisa nalambutan ka na gani kag kung wala ka pa sa listahan sang priority sang COVID-19 vaccine, please lang mga ka-action, halong gid sa tanan nga oras, magsuksok gid sang imo sini nga face mask, magsuksok gid sang imo face shield. Kag kung mahimo pa lang, kung wala man lang sang importante, hindi na magsige kalagaw. Okay. Para naman sa complete nga management sa inyong liver detox, mag-detox 500 sa kadadla. Patrol, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na, madmad na bangon ron, ulo adlaw na, paminsara na, kung ano ang aton pamahawon, karon nga kaagahon. Para blang kaplastar kita, ilistan yung daan, ano ang balaklon, anong pamahawon, karon nga kaagahon Martes, pizza size na, kadasig sang inadlaw, gakapulak lang sa kalendaryo. Nami subong kung ako'y papilion, luyag ko subong pamahawon, laswagid. Pero kinanglan ako gid maluto, nga aman. Kay kung glaswa ka, kinanglan hindi siya lata. Kung ikaw yung galuto, mabulubanta mo siya. Inang garaguso pa bala? Amo na kanamit, gigaso-aso pa siya, ibutang mo sa lamisa. Laswab lang ako kumplito gid. May tugabang, may takway, may talong, may kalabasa, may ukra, may balatong, may kapayas, may marguso. Butangan mo punaw. Pertes pagganamit. Di kon medyo kulang-kulang ang kwarta sa bulsa, galunggong lang baklon mo, pretohon mo tigi-tigi, dato na. Kampyon ng pamahaw mo. Pagkatapos ang gaserve sa imo, bago na tapos paligo, katampi tuwalya, sos daw manggaranon ka, porte. Morning, bangon ron! Sa aton mga kauturan, ang mga roll call naton, hindi naton tanan-tanan mabasa. Kaya para nga makaigong aton oras, kinanglan tamyaw-tamyaw lang kita, no? Para nga madamo-damo ang aton maukomodad. Bisan paano malambutan sa aton pulo panamyaw, okay na ina siya. Hindi bla mo? O sige. Una nga hotong sang roll call si Ronnie Gordon. Morning. Kay Aida Alunan. Kay Angela Liarte gayon dato dira sa may Bangga Tutong sa Pilisa. Kay Vanessa Mayo. Sunny afternoon ko, no? Kay ti hapon dito sa ila mo, no?
Tamyaw si Noel Amar sa Canada, Milili Uligo, Bani Kape, kay Mrs. Alvarez ang Tangob. Kay Sheila Labarcon Morales, good morning. Kay E.J. Bilaho, kay Jubal Trinidad. Pirmini siya padalaw, tag isa kagatos ka star, thank you, gid. Kay Rosalina Batulak Francisco, good morning. Sa Sram Gregory, kay Edire Caport, kay Noel Amar, kilala ni mga barkada kag Miguhay, kaday ba ni Samayo, Kili Gili, John Season kag Milili Uligo. Kay Martin Aliling, kay Alex Muntisa, kay Jose Grioli Tansinko Gayuna, ba si Prayuli, good morning da sa Isabela. Nira kay Pilinora Oliveros sa Barangay Robles, La Castillana, kay Mario Bacauco Irad sang La Carlota, kay Jima Taguan, kay Idna Dormitorio, kay Erne Odascolidas, kay Gina Abilino Rodilia sang Quiet good morning, kay Ibon Bosher sang Germany, nagpadala 50 ka star, thank you, gid. Kay Imbong Jo Campos sang Maaw, good morning. Kay Jose Mungcal Torilla, kay Kili Gili, ba si Eden kuno, morning, nagpadala 50 ka stars. Kay Lurito Armas Bidaha, good morning man. Morning sa inyo. Bisan paano makatulotamyaw kita, no? Hindi lang tama kalawigid kay ang aton panahon ginabuloban ta lang. Mabalik kami pagkatapos ini. Para sa mayong Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo
Tukibunko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:32 na. Dira kay Juliet Dinero Julata, sang Purok Gugma. Good morning. Kay Lunisa Siason, kay Noel Amara. Uy, may tanglad pa kuno. Ang laswa. Kay Sanso Jaime Alin, nagpadala sa 50 kastarso. Thank you, Gid. Kay Amor Malayang, sang Barangay Hagimit, Lacarruta. Kay Rinaldo Reparo, good morning, man. Sige, dili kita anay, ho. Sa aton mga kauturan, ang libre nga medical check-up bala kag libre Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na. Relax, makadali, balikan ko kamo pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination!
Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang... Radio Philippine Standard Time, las 4:40 na. Balik kita sa aton pagpangalagad. Oy, ang gobyerno bala, liwat naman nangabay sa Departamento sang Edukasyon nga himuon na pasilidad quarantine facilities bala ang mga bulutuan bagod sumaka ang COVID-19 nga kaso. Buksa naman ang mga bulutuan. Ano ang mangin resulta sini? Magapabilin nga suspendido ang limited face-to-face classes kag ginapatuman
ang distance learning system bangod kay umibwal ang COVID-19. Puwerte, no? Bisan ano nga duso man sang aton sini Departamento sa Edukasyon daw sunlog man anay kay daw iarangkada na ang pag-inatubangay sang manunudlo kag estudyante are umibwal naman ang COVID. Inupanga naman kay gamito naman ang mga bulutuan para sa ginatawag quarantine facilities. San no pa ini matapos? Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:41 na. Dira kay Mary Grace Eugenio Permen, good morning. Kay Huma Lumina, kay Evelyn ni Pamusino, kay Aluna Cortez Ginsay, kay Moon Lisay sang Hinigaran, good morning man. Upod-upod lang kita. Aquarius maldita ako sa Hong Kong ini siya. Naga-monitor. Sige, bisan paano kung ara kamo, ari lang ako dire. Kay Babes Navarro Ortalis, Baligwas, good morning man. Purok tangkong ini siya, no? Sa Barangay City, good morning. Kay Ayan Paul Nobilia, good morning man. Dira sa La Carlota City. Kamusta kamo da? Bisan paano tulotamyaw lang kita sa inyo. Dira kay Teresa Loksin sa Salwa, Kuwait. Good morning. Kamusta ang Kuwait da subong? Okay man. Dira kay Judge Snap Diamante gabugtaw na. Sige. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos ang LTO. Gabulugtaw na ni sila kay may opisina. Kay Raul Alibuga galadad na ni sa pamahaw ya. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, good morning. Kamusta? Dira kay Marvin C, kay Jan Hidalgo sa Manapla, kay Pare Erning Horilia, kay Pareng Istoy Querido, kamusta ka na? Kay John Agustian and family sang Kawayan. Dira sa mga miyembro sang Kaisi Boys, Nick Barca, Cano Rivera, James Patalagsa, JC Sindico, Monsing Siocon, Joel Peredo, Roger Aguirre, Lori Apurado, Jobert Carion, kay Mayor, kay Jutay Pasqua, kay Lorini Canson, kay Boniad Vincula, tira kay Bibitan, good morning. Si Engineer Nariel Bantay, wala ko kita. Kay Jerome Solinap, good morning man. May lang nga pag-upod-upod, tagsagid kakagahon. Duldugsing lang kita. Karon dugay-dugay, sa ikadua nga hutong, bulo balita naman kita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Relax kita, medyo pulo pangapi kamo it makadali, kay balikan ko kamo pagkatapos ang mga ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa.
Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw.
Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na. Pwerte ka pa ang, no? Pwerte sa pagkainit sa panahon.
yang bilog nga Visayas, lakip na ang Kalayaan Islands kag Occidental Mindoro, maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sa ulan bangod sang northeasterly wind flow. Pero amo na ni siya, kon init kayo kag magtulotaliti, sos, perte pagid sa pagkapaang. Grabe, gapalalupsop ang init sa aton sini, kalawasan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56 na. Siling ni Vanessa Mayo niya kon ang COVID madula na kon ang tanan magsunod lang sa mga health protocol. Gusto man? Kay Marlene Dilar Olvido Siqueor, sang Fernbell Pahanukoy, muning kuno kay Barangay Captain Bibing Noble, kay Elisa Iligan, kay Luisa Bianan Kaunga, good morning, kay Milagros Morales sa Barangay Maaw, kay Kati Bir, kay Hasmin Roldan Rabilio, good morning man. May lang nga pag-upod-upod tagsa kakagaon. Mabalik kami pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEC Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our
our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry S. Pulgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Kay Rochelle Torbila, good morning. Kay Annalyn Nabalitan, ape. Si Carol Montuya, ginatamyaw ya best friend ko no. May birthday karon nga adlaw. Si Shalen Duran, happy birthday ko no karon nga adlaw. Ba, ti ayon ni Aksyon Boy Duran, Shalen Duran, happy birthday gid karon nga adlaw. Anong handa tada?
Kay Cory Bidaha sang Quiet, good morning. Si Di Anton Diaz sang Patria Village, nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Kay Utay Benedicto sa Victorina Heights, Mansilingan. Kay Ami Agustines Baron, good morning man. Kay Bagi Alila, good morning. Naga-monitor man karon nga kaagahon. Areglado mabalik ako pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon aksyon radyo pagkolon nun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginagang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan responsable ang pagbalita pagdayon na italag na malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalangga padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo
Radyo. Padayon Action Radyo. Las 5:12 na. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by B Complex. Mga kauturan, sakto-sakto gini ah. Mapulo pa nga pitanay. Dr. Alfred's Great Action Radio Philippine Standard Time, las 5:13 na. Si Neil Brian Baloeso, ara siya. Si Giovanni Maguad Kamurahan, ay ano ini si Tony Diaz kuno sa MB Cafe Sampaguita, pagkanto sa Brazil. Ay na, kay Jerome Lipana, good morning. Kay Jocelyn Liboon Dispoho, good morning man. May lang pag-monitora. Tagsagid kaagahon kay Nancy Alyusa Barba. Good morning man. May lang pag-upod sa aton tagsagid kaagahon. Diri kita mga balita naton sa Kapitulyo, 6 milyones pesos nga barangay projects ginton over ni Gobernador Lacson. Balita Kapitulyo. Detalye ni upod kay Action Marlon Hinubia. Action Marlon, please go ahead. Kahapon nga adlaw gin pakunahan ni Governor Bong Lacson ang pagpanagtag sang kabugusan nga 6 milyon na pesos. Balor ini sang tseke nga gin panagtag sang gobyerno provinsyal para gastuhon sa implementasyon sa nagalain-lain nga mga proyekto sa pila ka mga barangay sa Bogos nga probinsya. Ang aktibidad gin patigayon sa mga social hall sang Kapitolyo Provincial Surad sa Bacolod nga may pag-implementar sang istrikto nga health kag safety protocols. Ang tseke ginbaton sa nga pila ka mga punong barangay kag LGU authorized representatives. Ang mga benepisyaryo ang mga barangay 5 San Carlos City, barangay Bangkiruhan, Mabini, Daga kag Zone 6 sa Cadiz City, Ginhalaran, Silay City, barangay Burgos, Pontevedra, Zone 4, Zone 1-A, Zone 4-A Mabini, kag Palaka Norte, Banwa Sampolo Pandan, barangay Sag-ang kag Nato Alcasilyana, barangay 4 Poblasyon kag Sikatuna, Isabela, barangay Pinggot, Ilog, barangay Banga Kanduri, kag barangay Urong kag Tabogon Surad sang Kabankalan. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hedoboya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16, kay Corazon Villasis Gayo, kay Dodge Dalida,
Kay Jocelyn Libuon Dispoho, good morning lang. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida... In Standard Time, las 5:20. This time check is brought to you by Morning da, kay Nila Tarusan, nira sa Purok 20, Barangay Alangilan. Diri kita, mayong panumdom ini kung may bukol nga magtubo sa lawas,
las 5:23 na. Daligi lang, standby anay. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 18-8. Una nga bula, 18-8. Second draw, 36-16. Ikadwa nga bula resulta, 36 kag 16. Third draw, 28-7. Ikatatlo nga bula, 28 kag 7. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 645 kita. Ang jackpot 86 milyones 674,956. Ari ang resulta in any order. 14, 22, 33, 45, 44, 39. Resulta sang 645, 14, 22, 33, 45, 44, kag 39. Saylo kita, 655, ang jackpot 29 milyones, 700,000. Ari ang resulta in any order, 37, 17, 38, 26, 23, 1. Resulta sang 655, 37, 17, 38, 26, 33, kag 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran
para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa Radio Philippine Standard Time, las 5:30. This time check is brought to you by Ning na kay Elias Bandada, muning ko nila kay Inday Libero Dico sang Bata Subdivision from Saudi Arabia. Kay Francine Natalie Bautista, good morning. Kay Benji Galvez, dira sa Sitio Alulong, Barangay Buenavista, Banwasang, Himamaylan. Diri kita, balita naton sa City Hall, pagbakuna sa ikadwa nga dosang Sinovac vaccine para sa mga medical health worker sa syudad sa Bacolod, mangintayuyo na. Balita City Hall. Detalye sinupod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Cellphone Plus Gold. Barag Action Fred, umpisa subong adlaw tayo yun na ang pagpatigayon sang vaccination para sa ikaduwa nga dose sang COVID-19 vaccine nga Sinovac para sa mga medical healthcare workers diri sa may syudad sa Bacolod. Action Fred. Hindi matapos sa kahapon nga adlaw, maygin patigayon nga ceremonial vaccination. Action Fred. Pila ka mga doktor kag nurse nga nagbaton sang ikaduwa nga dose sang Sinovac vaccine. Inigin paunahan ni Dr. Edwin Miraflor, ang officer in charge sa Bacolod City Health Office. Ginpahan ni Miraflor Action Fred nga mayara sang pila ka mga doktor kag nurse diri sa Bacolod City ang una nakabaton sang ikaduha nga dose sang COVID-19 vaccine nga Sinovac. Pagkatapos Action Fred sang 28 tubtob 42 kadlaw sang ila una nakuha ang first dose sang Sinovac. Ginpahan ni Miraflor Action Fred nga ang mga nakabaton sang first dose sang AstraZeneca vaccine ila naman mabaton ang ikaduha nga dose sang sining bakuna sa bulan sang Mayo. Action Fred. Liwat nga ginklaro sang doktor nga ang pagbaton sang una kag ikaduha nga dose sang bakuna ang nagatuyo nga hindi mangin seryoso ang komplikasyon dala sang COVID-19. So far muna sila ang aton nga first 6 sang March 5 kang aton nga second rollout.
sang March 7. So Sinovac to aton nga first rollout, ang aton nga Astra mga March 13 pa to nag-rollout after 2 months pa to ya. Sa mga May pa ta sa aton nga AstraZeneca. Dapat yan si Dr. Edwin Miraflor sa Bacolod City Health Office. Sandon Plus Gold mga ka-aksyon aton gina-recommend. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 o kon las 5:34 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEC Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga.
Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:39 na. Kay Warlito ni Siana, good morning. Kay Isabel Isblaca, morning kuno kay Tataya Felix Isblaca, sang Manbil Royal Bacolod. Kay Melchorita Ferrer, morning kuno kay Jandela. Kay Arman Regalado, sang Montara Isabela. Kay Rosan Leonardo sa Barangay Buhangin Isabela, good morning man. Kay Manjo Arnijo, kay Imbong Diocampo, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginabalot na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang hinadampingan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros Sanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong tag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat
mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong nagkahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Kay Noel Brian Baloes, ang Puro 4, Ubay, Agisan, Himamaylan, good morning. Kay Maria P. Terosa, Maria P. Terosa Hopilinia, kay Asuncion Pastor, good morning. Kay Dina Regalado, subong kay Sherlyn Di Guzman, good morning. Dire kita, nokpo, nadugangan sang 3 ka personnel nga nagpositibo sa COVID-19. Si Aksyon Brian Mordin may report. Aksyon Brian, please go ahead. May ag-aksyon na Fred, may 3 naman nga nagpositibo sa COVID-19 gikan sa kapulisan sang Negros Occidental Police Provincial Office. Ang ining result pa sa kay Nokpo Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Denasco nagwa sadtong Abril 2. And dining mga nagpala sa Team Action Fred assigned dira sa Central Negros nga bahin sang kapulisan kag lunsay man mga asymptomatic. As of today, Action Fred biara na sang 46 tanan nga nagpositibo sa COVID-19 sa mga kapulisan sa nag-umpisa ining si virus. Pero inisertanan Action Fred ara sa maayo nga kahimtang labi na gid ining 43 nga balik naman sa ila sini trabaho. Ginpasalamatan ang Direction Fred nga wala iya sang miisa nga napatay sa bahin sang kapulisan sa probinsya kun COVID-19 ang paghahambalan. Inang balita ini sa Action Brian Mordeniga Report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Kay Melvin Peñapel, good morning. Kay Rosan Leonardo. Mga blatter entry pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdaling na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52. This time
probido sang La Carlota. Diri kita Evergreen Herbal Capsule. Philippine Standard Time, las 5:30 o kung las 5:54 na, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden! Action Fred, ako pang 3 ka mga persona sa separado nga buy-bust operation sa mga kapulisan sa syudad sa Bacolod kagabi. Una nga nadagpan sa Police Station 7 ang 2 ka mga persona sa Pro Cabugwason, Barangay Mansilingan, syudad sa Bacolod. Ang nadagpan, amo Sanday Jessa Kilian, 21 anyos ang edad sa Granville 3, Barangay Mansilingan, kag Jonel Aguilar, legal ang edad sa Barangay Punta Taytay. Na-recover sa 2 ka mga nadagpan ang kapin 27,000 pesos ang ginasuspetsan Cebu, 300 pesos nga kwarta kag drug paraphernalias. Dakop naman sa Police Station 6 si Eric Octava, 21 ang edad sa Purok Bayanihan, Barangay Takuling, syudad sa Bacolod, kag nakuha kay Octavia ang kapin 35,000 pesos nga balor sang illegal nga droga. Sa sining panahon importante man ang ikayong lawas agud malikawan ang wala ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:56. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Doc. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio.
Istasyon niya nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pangot kita sa tak na lasais. Good morning lada kay Aprilene Estilier, kay Momo Moises, kay Banoy Bahande, kay Rosalina Arellano Espadero, kag Rudelin Alvarez Bayobado. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio!